Nyob zoo na, hnub no tus ntxhais no tseem tab tom npaj yuav mus thaij nkauj na. Tab tom npaj mus thaij nkauj na, ob tug no yog ob tug nas ej na. Npaj siab saib na. Txoj nkauj hnub no yuav mus thaij lom zem na, muaj lub npe tias koj yuav ua txiv tsev los ua txiv dev no na. Koj yog tus me nas thib ib los thib ob? Tus thib ob los? Lawv hais tias yog tus me nas thib ob ces lawv tias tus poj laib no lawv hais na. Yuav ua tus poj laib ua tus nyuam nyaum tus no na. Tab sis tsuas yog ua nas xwb os, ua nkauj xwb os. Npaj siab saib na, peb cov ntxhais no yuav tuaj mus xaus zaj nkauj muaj lub npe tias koj yuav ua txiv tsev los ua txiv dev no na. Yog ib zaj nkauj ceev thiab yog ib zaj nkauj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus na. Nej tuaj pab caum caum saib lawm. Tus me nas tseem mus ua plaub ntxhov poog puag nrad. Tus me nas thib ib nyob nrad na. No tuaj thaij ib txoj nkauj rau ib tug ntxawm txoj nkauj na. Tuaj ua phab ej nas ej. Tus phab ej no, tus phab ej no, tus phab ej no nyuam qhuav tev ntawv npaj no ces. Nyob zoo, hnub no peb tuaj thaij nkauj, kuv yog tus phab ej nyob rau zaj uas nkauj txuas ntxiv no na, kuv lub npe hu li no no xwb. Tuav tes los, neb tuav tes kiag los. Tuav tes kiag los na. Tuav tes kiag tsis ua cas na, tuav tes kiag na. Neb sib tuav tes kiag xwb tsis ua cas. Neb tuav tes kiag na ho. Tuav tes kiag koj los, los tom no. Los kiag na. Thaij nkauj no. Ok. Pheej ntsia, pheej ntsia tej li qub. Ib ob peb mus lauj. Koj teb tig loo tuaj. Rov qab ua dua. Koj ua kiag ces koj mus, koj txhob hais lus li os. Koj txhob hais lus, koj ua tas tus tes tsum no ces koj mam li tsum. Koj txhob hais lus li os, koj kav tsij ua koj qhov, thaum twg peb tias laib ces laib xwb. Ib ob peb. Tsis haib. Koj txhob hais lus.